Nyob zoo kwv tij, ib pliag tuaj txog no ces pom ib txoj kev nyob puag tim ntav tsuas tid, ces tsis paub xyov puas yog Suav ua los yog Nyab Laj ua. Kuv mam muab thaij nej saib seb nej puas paub na. Ua zoo xo zoo rau puag tom ntav tsuas pes lawm, tab sis mas kuv mam muab rub los nej saib seb nej puas paub na. Txoj kev tim no mus puag pem no tim, teb chaws no tsis tau tuaj dua thiab puas yog Suav teb na los. Kev tus dej hauv no, sab no tej zaum yog Suav teb kab los yog Suav teb sab saud na. Tej zaum Suav teb sab tid, txoj kev tid zoo li yog Suav ua sub na. Muaj thiab kais cov xov kav hlau zoo na. Tuaj deb tuaj thiab tsis paub thiab, nej cov ho paub no los ho pab qhia thiab. Puas yog Suav ua na, ho no muaj thiab kais na, thiab ntawm ko saud ces yog Suav teb na. Tuaj deb tsis paub thiab tiam sis mas raws kuv xav mas yog li os, vim rau qhov tias xov thiab kais zoo zoo na. Ces no kuv txiv nyob kawg, tej cov tsev dawb vog pem saum tej zaum yog Suav na. Saum ko tej yog Suav teb lawm ho. Leej twg paub comment tuaj na. Leej twg paub thaj tsam no ces comment tuaj saib kuv, qhia kuv thiaj paub. No tej zaum Suav teb na. Tim no, mus no pem tej zaum Suav teb. Li ntawd xwb.